ma tama mwẹ vbe a ru owa ban, eh? Mẹ rre yan. Okay. Ya kpa worry ATM gue mwẹ, ya withdraw it. Okay, wa use ATM. Wẹ sẹ. All right. Ako. I ma ye rhọkpa. Wa ma ye rhọkpa. Sẹ. Kọye. I ma ye rhọkpa. A i ma ye rhọkpa, iye wa khian ladian. Iyayi, ọ da oyi gue wẹ kede na. Oh, God forbid. Mẹ judge. Kọye. A mu ẹ ye ve. Ukpọn abayọ. Ije, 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 ah, ije, ije, imagine, imagine that you. Ah, ah, Aniki. Yeah, yeah. Chef, oh. All those ones. Koyo, how far? I dey o. Obokia. Eh, Koyo, okay. My dear, one later, eh? One later, we go solve it, eh? Later, we go solve it, mo. Eh, mo, okay, dear. Ile ya musi. Eh, mi aje. Eh, neighbor me no. Eh, neighbor we ma? Eh, wẹ mẹ gbọn wa vbe wẹ ma na tama mẹ. Eh, I gu solve. Ibẹghe, ya, ye solve, wa solve. Eh. Ọ de be yi ban. Wa de kakabọ. Eh, u ye vberriọ. Eh. Wẹ gu mu ne te wa like eh. Wẹ be. Ebe na, ẹ wa vbe yẹn be sẹ yi. I wa ebe. Eh, ebe na mi ya o. Iyẹn wẹ na mi ya o, plus one plus two minus three plus four. Di ya ba wa. Eh, university ọ ye wa ebe, u gu ya solve maths, solve English. Kiri mi ese bi gie mẹ. Ọma, ya, ọma, ya. Ẹni wa like, yo ya wọn ni san. Eh, wẹ ma le ra. Eh, ìyẹn, òun yàn tẹ́ wọn tàmà mẹ́. Ó wà wẹ́ nà ní ẹgbẹ́ náà. Ẹ máa yàn wà. Eh, ìyá yọ sẹ mẹ wò. Eh, wa ru wa. Oh, I remember. Ẹ wẹ mẹ si miẹn vbe ipalọ vbe ẹdẹ. Eh, mẹ wa. Eh. Eni mwẹ Osaga. Eni mwẹ Ifuẹko. Ifuẹko. Ẹ, ọ gele ta Ifuẹko ati vbe ẹdẹ. Ma iya yọ sẹ mẹ gu wẹ guan sha. Ekpa na khin o. Ke I wa miẹn wẹ ipalọ ghẹ vbe ẹdẹ rẹ. I na wa wẹ mẹ wẹ. I na ma vbe ne a ya gu wẹ guan ẹ. Na ẹ, eni na sikẹ wẹ ni, ọ mẹ ti gu wẹ guan. Ọ khama mwẹ, sokpan ya guan nọ. Yeah, yeah, you are right. So, yeah, mu wan go somewhere na, mu talk now. Right now, I wa dey busy, je mẹ gi mẹ. So, mẹ ke ni mẹ. So, I khia mẹ obọ. Okay, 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 okay. Beg you, beg you, ọmọ wọ. Yeah, you mean phone, sha. Alright, no, yeah, I'll give you your phone. Alright. Anyway, Ifuẹko. Ifuẹko, eh. Alright. Yeah, I will give you a call, eh? Dobọ rẹ dẹ. Yeah, no. Iyo. Yeah, mẹ ke Ifuẹko. Aja dẹ. Iye mi ke ya rre. Mẹ te wẹ ire. Ìyẹn omi afọkọ. Mẹ a mẹ si ẹ. Ifuẹko. Baby boo. You fresh, yeah. Let's see. Hey. Where's your mom? Eh? Hey, come. Akale wan sọn mẹ. Yeah. Eh, afa. Irọ. Ẹvbo na ka, ẹvbo na wan kaka nẹ na. Ẹyẹn. Ọgọdẹ. Ta ẹse ẹdẹ na ghi vbe. Iya nẹ, iya nẹ. Ọgọkpa. Ẹghẹ vberriọ, mu codeine, Korea. Iya nẹ. U ta ẹse nian. Dọye, dọye. Ukpa, ukpa, ukpa kan. Ukpa kan wan mi dẹ. Ukpa wa ye wan yan ara, ọ ghi na. Strap. You play too much. Again, you. Mudia! Where you dey? You mean now? Where did you know? Where did you know who? You mean now? First day. Wa fa ru mwẹ. Eri okay. Say first day, I don't mention first day. Yeah, I only came here, do ya, oh, well, no. Oh, yeah, but you joking. Ekwe mu wẹ. Eh, yo, momo. Mudia, Saga, vbọ khin na yi? Vbọ ya dee? Uwẹ gele mi nẹ? Ẹ o, I ma mi nẹ. I gha rre vbe ẹdẹ ọvbehe, ẹ yo mu, ya wẹ I ghi ru nọ. Ya rre vbe ẹdẹ ọvbehe, vbene ọ khọn vbe uwẹ, ya vbene ọ wa khọn wa va, ya mu nẹ vbe ẹdẹ. Vbe ọghẹ na ẹ o, ọ fuẹ fu uwẹ. Uwu miẹn na. Uwu, sẹ wẹ wu. Na ya do a khian. Eh. Ẹ na. Ẹdẹ ọvbehe worry. Fẹko. Sẹgẹ. Ya rre vbe ẹdẹ ọvbehe, ẹ nẹ gba ẹre. I ma mu egbe rre, ẹdẹ ọvbehe ya mu egbe rre. U ma trust me? Na I khian. Baby. Abi ni vbe multiple. Baby, baby, you know. Ìyàwó náà yìí. Love one thing. Bye bye. Ẹ ní adé wa. Adé wa yìí. Oh, baby. Eri aye rẹ na. Ẹ̀yin àwa máa bẹ̀rẹ̀ náà. A yọ ku ẹ. Bros, who is scarce? Ah. Pẹ̀lẹ́, akuyo. Ugba wẹ wa mose. Ọsẹ wa ya vbe gu ẹ. Oyo. Go. How decide now? Pẹ̀lẹ́. Go. Ọsẹ mi, o ma wan yan. Wẹ si, ẹ te mu bu ẹbun da ni o. Ọ wa ya. Maybe ya no problem. Ọ wa ma. Girlfriend ọsẹ mi. Okay, girlfriend. Meet Ogbe. Wow. Nice to meet you. You're welcome. Yeah, football na shaky. Where I shake? Imade, wẹ wa wan egbọse ne ọ mose ni ana. Gba wẹ wa ye wana wana. Eri agbe ya wa ta. Eri ya wa shẹ. Ana sẹ gele wa mose. La Made, te oni mi a. Mẹ. Wẹ ya miẹn Ogbe. Ọma. Wa na rọ, Ogbe bo ya miẹn o. Like this. Ide o. La ya mi ti. Come to the bar. No, no problem. Ma we a chat in WhatsApp. Okay, whatever. Watch your WhatsApp status and all that. All your pictures now, you know, and, eh? All right. No wahala. I hope no problem. I'm gonna have to mail that. Ni wa tie wẹ ba, o ga, dọgbo kọn ko ni si wẹ ni. Ẹyi tie wẹ ba. Ba wọn si mẹ wẹ na ti mi adu, na wa rhie vbe ẹre mu nure. Na ọghe gui, wẹ vbe nọ je ẹ na. A do wẹ dobọ vbe wẹ wọn si mẹ, ọmọ wẹ ma vbe khin. U wa ta obọ obọ ni gie wẹ gho e, u na vbe ti mẹ ladian. Ẹyẹn wẹ ọmọ, ẹyẹn wẹ gha ẹse gbe. Sokpan I gha dobọ ye vbe gu ẹguan na ni, ọ khian ye vbe tama. So, wọ khian ye vbe wẹ definition. You understand? Ọ sẹ na tie. Ọmọ Edobo ẹre ọ ni wa tie ẹre, ne I na ye vbe ya, but a dọ mẹ ikue gu wẹ sọsẹ. Ẹse. I know you in case you need. No, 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 I'm okay. Okay. Let's see. No problem. Fine. Oh, baby. Hey, hey, baby. Yeah, well, I know. Excuse me. No problem. All right, so you do. Okay. Wa vbe ọgbẹ water ma. Okay. Thank you. Ovbi sẹ vbe vbiẹ ni ọ kevbe si ọvbe. No problem. Ah, no problem. All right. No problem. Eno ya mwẹ ya tie wẹ. Ma wẹ na do miẹn wẹ, na do a gbe, yo do a gbe rre. So I just need to go straight to the point. Te wa wẹ mẹ wẹ, ọ ya mwẹ wẹ na tie wẹ. Bros, wẹ gbe ra level ni na. You wan understand what happen? Anyway, Sarah. You only wan understand. Vbene I ke gualọ okhuo nọ, okhuo nọ ye vbe wẹ na. I wa ọni, okhuo nọ ye vbe wẹ na, ọ ye ọni ye owa zẹ vbe ọvbokhan mwẹ. Ọ ya mwẹ tie wẹ, te I wa mu egbe rre. Are you for real? Yeah. So, wẹ ne mẹ yu na? Vbe ayọmọ yo ọmọ, iyẹn na ma lẹ ọkpa. Ya tie ọni a mwẹ contact wẹ so that I can call you so that we talk more about this. All right, no problem. 081. 081. 52. 52. 175. 175. 333. 333. All right. Okay. All right, boss. Okay. Mo ti rẹ igho ẹ. O, mẹ ma khọ ọmọ rẹ. Emwi ne vbe ru wẹ, wẹ vbe ọmọ ne vbe ru ẹmwẹ. Wẹ ne wa khama vbe ru ẹmwẹ wẹ. Wa like wẹ, wẹ ne ma gba ọse. Money later. Iya. Ọ vbe mwẹ ẹghẹ na ya khama uwa wẹ ọmwa ma late. Ẹ late nian. Ni good, gbẹdẹ a gbere, mẹ ko yo su wẹ ya. Ọwọ sẹ mwẹ ni? Nọ sẹ mwẹ. Ọ ma mi nian. Ọ ma mi. Yes now. Mẹ ma khama wẹ ma wẹ gba i, wẹ yan ni. Wẹ ma vbe khama, ọ ma ẹ. Ọ vbe gie ọvbe. Kakabọ na wẹ nian. Ọni de ma uko yọ. Gele. Hey. Hey, ẹnu ko yọ ni na. Ayi wa na wọ na ya. Eh? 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 Ọmọ. Wa mu ẹ o. Mẹ wa ya wa sẹ uwẹ wa khian, gbe wẹ mẹ nẹ. So, mẹ ya lẹ moto ba na. Ya ka wa wẹ nẹ, 'cause eke mẹ ye sẹ uwẹ ye na, ye rre kherhe, mẹ ka wẹ nẹ, wa na kherhe. Mẹ wa ya wa sẹ uwẹ khian. Mẹ ka wẹ nẹ kherhe. Eke mẹ ye sẹ uwẹ ye rre na. Wẹ wi mẹ wẹ wa ma wẹ ma wẹ ma. Ini ya ye egbe ya wẹ mẹ na. Vbene I rinmwian wẹ sẹ ban, na vbe wo gba. Ghe ototọ rẹ ya ikhian emwa na, vbene I rinmwian wẹ sẹ. Ah. Ọni wẹ wa guọ shi. Wẹ na guọ. Wẹ ma vbene ọ je, ne okpia nọ si. Ọ ye worry. Ẹ gbe do miẹn wẹ na. Ẹ ma sasa ne si emwi mwẹ ọ si. Ẹ ma sasa. Wẹ na wẹ ne wẹ do si emianmwẹ ni wẹ do si ẹvbo do yi mẹ. Ọni sẹ. Hẹn? Ya miẹn o. Wẹ ma miẹn ne mẹ ya khian, ba ti mẹ yan. Ẹkun ya khian. Baby, take it easy. Ọ ma do kha vbe ya zẹ, a ye bọka o. Mẹ ma na rere sẹ uwẹ kpa, ma na rre kpa na, ẹdẹ wa do gbe ma na, ọ na do gbe do atọ vbe. Ya khian. Don't worry, I'll take care of you. Yo. Ya miẹn o, don't worry. Ah, you see, eh? I'm happy to see you. I ma te believe you are meeting you. Serious? Yeah. Where is the Yanare? Yanare o. Ha. Now you are here. Yeah. Let's get started. Okay. Let me make you wet. For real? I'm ready. You ready for me? Yeah, I'm ready. Nice one. Come here. Come here. Come here. Sorry. Wẹ ne I gu wẹ guan. Ẹmwẹ uyi igue na, ẹre nọ. Rhunmwuda kugba kẹghẹ vbene uwa vbe ye ya khọn vbe owa na ba mwẹ uyi igue, ẹko erriẹnriẹn mwẹ. Ẹko erriẹnriẹn mwẹ, vbene ọ ghe ne ẹmwata, uyi igue ni nian ọ ma sẹ ọkpa. Vbene uyi igue wa kpọlọ ọzọ ni, wẹ ya wa mu na sẹ oghẹ, I na i tọ ẹkha ra kua vbe wẹ, emwi rhọkpa i guẹ. Eni ya fẹ rre ne usun ne ọ yi ye gu wẹ gbe ẹghẹ ya. Ọ mu okhuo wẹ khin. Vbene uwẹ ye na nẹ, I ya dẹghe wẹ ọke nọ ne imẹ a sua, ọ ghọghọ. Ọ sua kpa ya na wẹ ghe ne I gualọ, u fi obọ ye ẹkpo wẹ yi. Wẹ vbe dẹghe nian wẹ mẹ vbe ya. Mẹ vbe do ya ọnii ghẹ wẹ, mẹ a vbe a friend ibiẹka ikhuo ni vbe ye vbe imẹ, mẹ miẹn rhie ne iran, ne imẹ vbe a rhie ozan gie egbe iran, mẹ na vbe gualọ ne I vbe mwẹ sẹ mẹ. Ẹhẹn, wẹ ọ gie vbe ẹdẹrẹ wẹ erha I mu edede, ẹhẹn. Sokpan a gie ghe ne edede vbe rhie mẹ nian, a ya rhie vbe owa na vbe lẹ uzọla ọkpa, ọmwa ma vbe gbe ima. Iyinna mẹ ye, ọtẹn mwẹ ọvbokhan, lahọ. Ẹn? Lahọ wowo. U ghe vbe ẹdẹrẹ na, u zẹ iga rrie ọghe uyi igue. Iye rẹn. U kere ọ na suẹn nian khama wẹ, owẹ mwẹ ọdegbe na tue kua. Ẹ na kpolẹ kua ekẹn lahọ. Ẹ tu vbe rẹ ma rẹn, ne imẹ na de ye uwẹ ni nian, ọ ma gie na I gha van kọ, rhunmwuda wẹ, irẹn ghi rẹn vbe a talọ, mẹ do khama wẹ, I gu ẹre guan, ọ ru oghe ta. I ma ọnii emwi rhọkpa gha ru okhuo ni erriọ, lahọ wowo. Lahọ, zẹ ọsẹ ọvbehe, I ma wẹ ne u sẹ uyi igue ra, zẹ ọsẹ ọvbehe. Dọni imẹ vbe ma rriọ, u ghi gualọ ọvbehe. Do vbe miẹn ne ọ ma sẹ uyi igue, u sẹ uyi igue ra. Lahọ. Ọtẹn mwẹ, vbe iran fẹ ne u ta, u viẹn ogbe yi. Irẹn, ya rhie ẹmwẹ ne u tama mwẹ, u te ne u bu mwẹ ya rrie, ya vbe le evba vbe ya rinmwian iye ne iye vbe mu, a mu ye otọ nẹ gha mu mwẹ. But ọghomwẹ nọ. Ukpẹ mẹ a la hẹn na u sẹrre. Kọe. Vbọ khin, sorry. Iye ya te miẹn. Mẹ a miẹn aro, tota mẹ. Iye tu kọe. Iye tu. Guan ghi họn. Iye lọ. Ya te miẹn. Ya bu mi. I ma emwi ne I ru ẹre ye, ne u na mu ohu mwẹ, ne u na wa kpankan mwẹ kugbe akẹghẹ ye, ẹ na wẹ ne I la ọnii, ne I do rinmwian wẹ, ne u miẹn eke na ya bọ mwẹ ye. Sẹ. Ma. Ẹki ne uwẹ a do na nẹ, ọ ma nẹ. Ah. Vbene u na rẹn wẹ vbene uwa ye hẹ, wẹ ukpọmọ okhuo ọkpa ni mwẹ. Uwẹ wẹ te u sẹ ma yan ima vbene a kpan sẹ egbe ruẹ vbe owa na. Ah. Uwu wẹ nẹ, imẹ ẹvbo ni wẹ zẹ ukpọmọ okhuo ọkpa ni mwẹ. U gha wan rre, u gha ya mẹ yọ mwẹ to zẹ. Wẹ gha mọ ne ọ gele mwẹ ẹwaẹn ne ẹdẹ gbe vbe ẹko, wa rẹn wẹ usẹ ẹ i ma ye vbe owa na. Ẹdẹ ne a miẹn ẹre, ẹdẹ ne a miẹn ẹre, u wọn mwẹ. Wẹ ghi wan rre nẹ nian, ọ na ye na miẹn wẹ eban khọsẹ. U na khian ne ọ rre ọkhọsẹ ne ovbi ẹyẹn. U ma miẹn eghi wu ghe, ọ na miẹn wẹ uyi gue ne ma ne okpia okhuo, ne ima vbe ma sẹ ẹgbọ ẹre. Uyi gue ne imẹ vbe ma sẹ unu ẹre ukhuarha ẹre. Ọ Ọ miẹn ya zọ ọse. U na rẹn wẹ, vbene ima ya rhie evbare ẹvbo owa na, Osanobua kpa wẹ ọsẹ. U ma sẹtin gualọ okpia ọkpa, okpia agbọn ne ọ mwẹ igho ne egbe ọkhọe ne ọ rhie ima ye usẹ rre, ne ima ye egbe kọ, ne ọ rẹn ghi ima re, ne ọ rẹn ghi ima da. Ne iye mwẹ wa sẹtin dẹ yi ne wẹ miẹn mu rre nẹ. Ne imẹ do deba wẹ ye ẹbo ye ikpakpa na ne wẹ gbe ye emwi ya ya gbalọ ye otọ kẹmẹyẹn. U na wu yi, u na wu yi gberegbe ma họ. Owowo. Iye ya mi wẹrẹ o. Ayọta lu wọn vbe be ọkọ yeye a. Ọkọ yeye a. Sọ ẹ. Ma. U na wo ni wa ru wu sẹ ni yi se, ni yi se akhuẹ, ni ya wa mẹ wo. Ya mẹ ni ya ya ni ya sẹ. Iye la wowo ya fi wẹrẹ ye. Iye la o. Iye ya fi wẹrẹ. Iye. Obude ya fẹ ru rhie mẹ. Ya rhie. Ya rhie ye la o. Iye la ya fi wẹrẹ la wo. Ke ba kpọ wa fi wẹrẹ. Baba na, baba na ye la wowo ya fi wẹrẹ o. Ya ye wẹ emwi ne ọ sunu vbe ẹdẹrriọ. Wẹ sure? Wẹ sure? Wẹ sure wẹ ọnii wẹ mu yi? Afianma ne ọ fian mwẹ mu ne otọ da yi. Hey. Lasile. Ẹ dẹ be try. Ọ sẹ be vberriọ. Ẹ dẹ be dan. Wẹko. U mu ovbi nia, ẹ wọ vbe ta ban. Wẹko. Tare nia. Wẹko. Wa ni. Tell me the big outside there, man. U ye emwi ne I gha khama ruẹ ẹdẹrriọ wẹ, ọvbokoko ni miẹn vbe owẹ ne ọ gie ruẹ ẹdẹrriọ. Ifuẹko. Ye jere. Ọ rrie owa mwẹ, I na invite a die owa. Na wẹ ni giẹgiẹ ye. Odọ ni. Ne mu la wa kẹ. Ọvbo otọ ka jaba hu, ye mu mẹ. Odẹ vbo? Okay, wẹ gua, wẹ gu bu ya die owa. Ita, itọ ghe erha mwẹ ne erha mwẹ ya mu iye mwẹ. Itọ ghe brother mwẹ ne ọ ya mu sister mwẹ. Ite eva kugbe ke ya fẹfẹfẹ system mẹ to bi mẹ vbe system. Ita ti sin mẹ mwẹ. Wẹ yẹn kue o. Wẹ yẹn miẹn vbe agbọn. Vbene ima ru ẹre vbe agbọn na ni, mẹ i kọlẹ, ne ọ da ghi share. Ẹ i ku vbe zẹ imẹ. Mẹ a miẹn sẹ, mẹ a tiẹn. Ọ dọ. Ẹn. Hey! Dẹ ibiẹka iwinna miẹn na, erriọ iran dia. Emwi ne wa vbe sunu da wẹ, wa vbe sunu da mẹ na. Vbene uwẹ wa ya tọ wẹ na, erriọ mẹ wa vbe ya de zẹ. Ovbi erha ọkpa vbe iyọkpa ọkpa ma hia. A te ovbi ọkpa, ovbi ọkpa, iyọkpa ọkpa. Sokpan mẹ wa miẹn vbọ, ẹ. Mẹ gia give up. Wẹ gha give up, mẹ hia give up. Mẹ ti give up, mẹ give up, uwẹ tie body mẹ na. Mẹ give up. Ah, yeah, ah, yeah, try. Ah, yeah, why you have to go there, make sure we get it. Ah, yeah, try. Yeah, we give up, we give up. No problem. I dey expect me a fail them. Okay. Thank you. If you are good, I will do more than that. Emwi ya gu mwẹ na, emwi ya nọ mọ ya ku gu mwẹ. Don't worry, I won't disappoint you. Thank you very much. Yo. Bye, Con. Yo. I'm here later or tomorrow. Okay. Babe, how far na? How far na? I dey o. Èmi wẹ wa shine, eh? What's the secret? Wa khin wẹ, a tama uwa wa friend boyfriend agbọn, wa wẹ o, wẹ ghe gbola wa na ya friend boy, a ka balance ma na ghe. A difference rọ. I dey tell you, eh, mama, eh, mama. Really? Aye o. Babe o. Ẹ na disturb me. Ọ wa kpokpo mwẹ. Ogbe wi na. Ogbe wi. Disturb wẹ a, ọ gu wẹ gbọn. Ọ gu mwẹ guan, ọ wa ya kpokpo mwẹ. Umu le na, ọ rhie emwa vbe a, the thing dey pain you. See, I'm afraid. Wẹ ya vbe boys ẹre na, I trust iran. Huh? Wẹ ya ghe ya, wẹ trust ẹre. Ọ rre ogbe wi ni, I khian te ghi trust ẹre, wẹ ọsiọse mwẹ nọ. So, ọ ghi trust nọ rrọọ, I khian te guarantee wẹ ghi trust ẹre, because vbene imẹ wa je nọ okpia ne imẹ te si ẹmwẹ na, ọ re ne ọ gie ẹre dia mwẹ nọ. So, I sẹtin si ẹmwẹ nẹ, a zi. I sẹtin viọ obọ ye ẹbọ. You can say that again. Eh? Eh? Vbe 21st century na. Ẹ wẹ na wa trust okpia, na wa ye gbe wẹ ya wa ya trust okpia. 21st century, what's in the 21st century? Ọ ma ya wẹ ya trust ẹ na, like, vbene ọ vbiẹ, vbene ọ yọ rre, ọ give me update. So, ọ ya mwẹ ya trust ẹ, sẹtin wẹ emwi ọ ma tama mwẹ. You funny o. Okpia i wa ru wẹ mi, avbe iran ya 99 others ni break up with. They no get me. I mean, no se mwẹ tama mwẹ do. Vbene ọ vbiẹ, mi ya nọ rere so. That's nice. That sounds good. Must get the tissue paper. Ah, come on now. Ola, come. Come, sister. Come, brother. Yeah. Come, boy. Ela, ori toilet roll, man. Okay, toilet roll. Come. Tissue. Baby, dey o. Na ya khian ni san. Unu wa dẹ? Ọkpa, ọkpa. Ini igho nọ? 50 naira. Okay. Ivbi wẹ na hin? Ivbi wa so, rhie vbe ni ra biọn. Vbe, wẹ vbe ye rẹ. Okay. Come, brother. U ma de mi ọvbe vbe. O, abi tu aja mẹ. Ẹdọ vbe. Ọ ma o. Come, brother. Ọ ma, sister. Come, brother. Sister, come. Bye, sir. Mẹ wa enjoy wẹ kakabọ. Ọ ma ye vbọ sẹ wẹ ni. Ọ wa lele wẹ a rre bed. Ẹ mẹ ti tọn, ẹ vbe give wẹ new style. Ọ wa rre ba na ẹrọ mọ wu. Anyway, I enjoy having you on bed. Anyway, sir, now. Oh, yeah. Oh my God. Ah, ere ne wa burst. Wow. Wa salo. Nice one. For real. Going. This time me, I'm like, go. Ooh. Wẹ miẹn vbe gogo. Oh, yeah. You don't trust me. I believe you. Yeah, carry well. Carry well. Let's see. Aremwa yi kpẹkpẹkpẹ. Sister, come. Sister, come. Come, sister. Go here. Yo. Come. Carry the ball. Ah, uma, ayọn ni mẹ wan. Ẹ kì í tó nàmí. No, wa koli nọ rọ ni brand ni. Ko. Wa kue koli. Ọ wa ko. Ọga wa nọ. Mẹ siga. Lare ọkpa mi. Mẹ na degbe yi, mẹ na tua gbe. Ẹdẹ o. Ra gẹgẹ, sẹ, sẹgẹ, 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 sẹgẹ. Miẹn. Sana mẹ, ya vbe miẹn. Miẹn. Kọ. Ya sẹ fẹ, ya vbe rhie igodo ya. Ire mọ. Sana wẹ na vbe ma, eh? Ẹ ma ne do ku mẹ do mu. Ẹ worry. Kọ. Oh, baby. Baby. Now, my dear, a phone, man. Yeah, I hear you. Mami, phone wẹ? Mami. Well, now. Mi rre. Ma, phone wẹ nọ ya khian. Phone na yo wẹ nọ ya khian. Eh? Isi a yo wa. Well, now, ya get now. Let me check. Ẹ wa. Ẹ wa. Ẹ o. Where you? Man. Look for it. Tell me the place where, man. Hey, yeah. Phone wẹ wẹ nọ ya khian. Mami wẹ. I mean, when I did tissue no one. Which one, mami? Oh, you didn't want me, she. Ni su well like that so that we will check it. No problem. All right, baby. La, madam, you must be. La, e phone ni wọn na ma. E phone. Ima e phone, ma se fua ye ma. Eh, o, e phone lele mẹ se ma ni a. Eh, o, brother, ima e phone, ma se fua ye ma. E phone. Igho kpẹ kan ori mẹ vbe ude mi ne. Eh, o, e phone, e phone, e phone, e phone lele mẹ se ma. Sister, la rhie phone mẹ, e phone ka e phone. La e phone nọ, la e phone. Ẹ mọ tẹ wẹ ta mẹ na, e phone ere ma, ima mẹ phone ma, ima mẹ mẹ phone ye ma. Ya, a wa vbe gie nọ gba gberra bọ na gu mwẹ dee. Ima mẹ phone, ima mẹ phone, ima te phone ye ma, brother. Igho kpẹ kan ori mẹ. Eh, o, eh, o. I di phone mẹ, e phone lele mẹ se ma. E phone lele. Ani sister na kpẹ kan eri emwa na si. E phone, ṣe Galaxy, Galaxy. E phone, e phone. Ẹ rọ, wọn la wo store na, mẹ vbe kie store na si. Ọma, ọma. I gha mu egbe phone ni, eh? Wa gualọ ẹre mẹ. Meanwhile, la ọse. Ya mẹ ti call you. Wa like it, the way they go, ya wa ṣe. Ọna wẹ na mu phone for now, the one ya call me. I worry, I the phone be no answer you go na, eh. Eh? La, carry the biro mẹ. A ke do tọghe phone lọ. Ẹghe, ọ ye phone. Ni ebe biro mẹ, ọwẹ vbe fa. Ide ni rhie nuẹn, customer ru onu ahu mẹ. Ah, ẹ mọ nọ na se fua, ọwẹ ma na se fua. Area na wẹ ya. Miẹn. La, eh? You know about. See? 08. 59. 68. 79. Wa tọ. Unu ọgọ wẹ wọn na. Sister Gumekate, unu ọgọ, ọ vbe gie a nọ. Ọ gie a, 7. Ọ gie a, esigene. Esigene. Ọ na, 980. Ye ri ọkpa ba ẹ, eh? Okay, okay. Miẹn, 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 miẹn. Yes, yes, sir. No problem, you know, eh? Come. Ah, yeah. That's it, man. Oh, my, oh, no pimples. Ah, wẹ irẹn vbe se fua ẹre, ma emwa na se fua ẹre yi. Ah, ọ vbe bẹghe okhuo na, wẹ vbe rre okhuo. Ọ vbe mu gberra mwa na ban o. Ah, evba nọ na mu efo, etọ nọ rhie efo na nọ ma, ọ do a mu. Yes, sir. Ma ka mẹ ka efo. Uyigue. Ọ sunu wa o. Wẹ ye mwẹ wan. Wẹ ma de ta kpe wa na lẹga, ne ima rhie ma wẹ ọmwa rhọkpa rre owa. Ne dia de, I wa call number ghe yo, ọ yo ẹ pick. Ọ na wẹ ne te wa do gualọ ẹ. Wa call ẹ mu phone. Okhuo mẹ gha mu phone okpia, ẹ kene wẹ Korea nẹ. Iya. Ọ wa rhie vberriọ, a ma rrọọ ẹvbo otọ. Easy na. I said, ọtẹn mwẹ sẹtin vbe sẹ mwẹ rae. Iwẹ ne wa ti do ma rẹn wẹ, ẹvbo ọmọ ẹvbo ọkpa ma i gha khian wẹ, ọ na miẹn vbe evba, wa loko na wo ukpọn na wa mu ose. Wa do miẹn like, te wa do ya surprise wẹ. Iye do ẹ. Okpia. Okpia wa gbe. Wẹ sẹ tẹn mẹ. Ọga okpia. Wẹ sẹ. Ẹwẹ 550 dia khin sẹ market. Ẹ o, ka market na dọ na. Ọ ma gberra 550. 600 ni a khin. 600. Ya vbe mu wẹ ru nia. Ko yọ, u dẹ wọ ọgbọn. Wẹ sẹ tẹn. A de mi ọgbọn, yọ gele fifi ọmwa. Erriọ ye. Koyọ, obẹwu, akpa. Oh, baby. What's up? Hi, mi ọba ma. Ọbọ kí n kọ yọ. No. But they okay? Yeah, I'm very fine. Why they okay? Like, what's on the phone? I've been trying to call you. Ọgọ ni, iphone mwẹ, I ke gualọ for like 4 days now. I ma miẹn, I ma ke nọ na wi. Gualọ wa na ya nẹ. Owa, to ladian owa. That I don't really know. Mẹ te tell na we gha ladian later, ya retrieve line mwẹ, then I gualọ one small phone ni. What come? Why you lost the phone where? Babe, that I don't really know. Owa na, ọ kherhe ke ni mu agana ni turn upside down. I ma ke nọ, I ma ke na mu we. But it's not here. An iPhone. Ah, baby. Iphone mwẹ na hin na, wa na miẹn yi. Eni ye ọre mẹ. Eni ye? Ọ sẹ ne eni ye. How come eni ye da mi phone mwẹ? Wa kẹkẹ ne mi a nọ, wa. Abi gẹ ni to ira? Later ọra. Ọra na rhie phone mẹ ni rhie gue. Oh, eni ye. How come? Abi ẹdẹ ne iran vbe ugbẹ wi so wa mọ na rhie phone? Iran vbe ugbẹ wi sẹ ma, and you didn't tell me. Iran sẹ ma na vbe ẹdẹ iran na do tuọ rẹ. Avbe do nana. Eh? Always enjoy having fun with you. Yeah. Ọmọ ye wọ sẹ wẹ ni. Ọ wa lovbiẹ. Everything turn, everything with style no more. Like you give me style, we change style, you know. Don't trust him. Me, I say to you. Wait, he's telling me I'm good, baby. Eric Koko. Wow. We try. Let's go inside. Nogie, vbene. Nogie, o de nonsense nọ na khin. But set up na him, him understand. Set. Oh. Oh, Nogie, only meaning where me set you where you brag vbe ke na wọ sẹ Nigeria. What is here? I made the bet. Emi wẹ done. My love. I love you. U dey okay? Well. Abi tell me gbe piripiri you are. Me love you. When you are in love. Nogie u. Baba kara na shave, but wetin me dey like dead body dey bed. Eh, oh? This time ni my moon, ni wu ni, I may die first. No, na, baby. Oh, me turn nu gbe bed, but when you ni soft wa. Wa turn. Ni ka wu ni a Nogie u. Eh? Ware, ware, ware. I vbe tama ugbẹn so Nogie u wẹ rre na mẹ mẹ rre. Ugbẹn ikele moto ya rre vbe odẹ. Wa wẹ ni u. Eh? Wẹ, I mean, in a new phone since I met you. Ah, igbe wo, I need boys na. Ah, abi ti a yan mu my relationship with my area. But my relationship in Yana. Are you sure that's my voice? And that voice wẹ. Mẹ igbe ne ra ni jo, I need a family meeting na pe. No, na. Nogie u. Nogie u. U gba le style gogo. Darling. Ai, darling wẹ. Mẹ. Wẹ ṣe te ava nu kugbe piripiri you wa. Oh my God. Mẹ darling wẹ. No problem. You hear from me. Baby. Let me go in now. Ọfọ wa sa mẹ. Ha! Chei. Iye kẹ na gbe mwẹ wa o. I na hu emwi. Ọ na set up in there. Ọ sunu na. Isha, ọmọ wa tie wẹ nu. Sisa, mo si ma gbe ya. Eh? Oye. Oye se. Ọtẹn tí ó ní ní ẹ tie. Eti ọtẹn mwẹ nọ. Sorry. Ẹ o, Uyigue, ẹre ru wẹ na, emwi rrọọ, wẹ ye mwẹ wẹn. Hẹn? Emwi ma nẹ bi. Amuasha, mwẹ do wo obọ mwẹ kẹ ye. A tie ẹre. Ẹhẹn, erriọ ma wẹ. Wẹ sẹ tẹ. Lahọ, tama vbe wa rre mama. Wẹ sẹ. Na, de nọ ẹsẹ si wẹ vbe shu. Te mọ kpa ni. Erriọ ye ne gele wọn dẹ nọ ma. Wẹ sẹ. Aro do khu ne ọmọ sẹ ye ghan, ẹzọ kuan ajo na sa mẹ. Ọna wa ro mwẹ, wa wa. So, Kọe. Wa na miẹn phone. Kọe, iye bo khian. Wa na miẹn phone. U na khian, u khian rre. Iye, tota. Iye, tota, mo iye tota. Iye nọ koko mo tota. Wa na miẹn phone. Ẹya ya uyi guọ vbe ye phone nuẹn ni. Ao, God forbid. Ao, uyi gue. Iye, ude ne u gha bu mwẹ ne ẹdẹrriọ. Ude ni, ọ rhie phone na rre. Dọghe nọ khin, ma mẹ lu ta. Okpia ọkpa de phone na mẹ. Wa de phone na. I ma tama wẹ. I ma tama wẹ. I tama wẹ, ọ ka ba ni ọ ma si ọkpa ne uwa rẹn gbe. Wẹ okẹ ọkpa yi. Uzọla na wa ẹ ma wẹ rẹn gbe. Uzọla na rẹn ye. Uzọla na wa rẹn na. I ma tama wẹ. I tama wẹ, I na wẹ egbe ite ye, ọ wẹ kere ugbo. Ta nẹ ye. Ghe nian. Abẹghe. Ghe mwẹ ye. U na te khian ya mu uwẹ bọn wan vbe obọ uyi gue ne ọ mama. Ẹmwẹ mwẹ nọ a ye. I na wa uyi gue. I ma fian o. Akhuegbe ikhuo rhuan khian, a wẹ ne ọ miẹn egbe ne ọ ya miẹn wẹ sẹ. Iye wẹ sẹ. Wẹ vbe zẹ vbe lu efun. Uyi gue. Ne ihunmwu ne emwa o. Iye isu ni wa na, ma gua isu ni. Ah. Akpọ Osanobua. Akpọ Osanobua. Sorry. Ah. Sorry. Uyi gue na. Uyi gue. Ah, uyi gue. Wẹ mẹ vbe uyi gue. Uyi gue ne mẹ sọ. Iye. O, mi a khian te mo ya gbe. Iye si a e. Ya gbe, ya ya. Tota na. Ah, wẹ tota. Wẹ si a mẹ ikpẹn bọ na. Ẹ si mẹ ya esa rẹ. Wa uyi gue. Ọ ri ba ye, uyi gue ne mẹ wẹ. Ah, sorry. Okay. Yan iye. Da ye wa ghe de. I te wẹ tobọ wẹ do kpẹ. Iye si a mẹ. Uyi gue vberriọ, ọ wa do rhie ọhun fua. Wa ya piọn na ẹ na. Wẹ na do mu ẹfo te gbe. Hey! Only try there. So. Ọ gie ọtẹn mwẹ ne ọ do tie mwẹ rre. So. I ma understand. Imẹ khian mu wẹ dede bọ na wẹ hold it. Yes, hold it right there. Erriọ ọse mwẹ khama mwẹ wa ya zẹ ebo ni. U ya do wu kankan ju ẹnẹ. Ọni a wu kankan gbe wọn. Eh? A wa yan wẹ sẹ do na bẹghe mwẹ wẹ mẹ hold it right there. Ighẹ ọse mẹ ọ khama mẹ wẹ ebo ni, I rre ya zọ. Ọwọ ma khian da, ọ wu tama wẹ, hold it right there. A wẹ dọlọ egbe gban nọ sẹ wẹ ni, nọ khian mu sọrọ imẹ ba love. Wọ love sẹ wẹ ni. Ogun gbe love. Love wẹ nia. E love gbiki. E love ne ọ gberra osunde vbe iye osunde. Ẹ fire yan ma la, ẹ vu yan ma la, bu wẹ ma họn. Okure o. Sọ ẹ. Ẹ sọ ẹ mẹ. Wa mu nini mẹ a. Mo wẹ nọ tuẹn tie. Ire wẹ nọ tuẹn tie wẹ rre wẹ ire ma. Ire wẹ ke material ni. Ma no ma stroll wẹ na. Ogun gbe stroll. Ai stroll. Guy. Girl na cow. Girl na cake. Ne ọ wẹ egbe tue ni mwẹ. Ẹ wẹ egbe tie ni mwẹ. Ẹ wẹ egbe gualọ mwẹ rrie owa. Joy. So, wọn, u gha wẹ egbe danmwẹ. Enu rhie miẹn, u ya wẹ egbe ya fẹ. Ọ ye. Ọkọ dudu. Joy. Waka you. Waka me. So yes. Waka me, so. Erika. Ah, uyinmwẹ na ni juẹ wa gu ẹ ne ọ ma na gu wẹ ọdọ. Ọ vbe rhie obọ lele. Wa ka mi, sọ ẹ mi. Iye mwẹ. So mi 200, 300 rhie unu ẹ. Uwẹ wa waste vberriọ. Sọ ẹ. I gele mi na miẹn unu odẹ, uhunmwu ya na bi khian. Iyuẹ sẹtin mu wẹ rhia obọ mwẹ. Iyuẹ sẹtin mu wẹ rhia obọ wẹ. Irẹn ghi juẹ ne a rere wu. Uhunmwu ni ẹ ghi ghe bi vberriọ vbe na. Ah, sọ ẹ, wa miẹn di iyuẹ ni, ne ọ yọ wẹ ke, di iyuẹ ma wu yọ ma ru. Iyuẹ a wu yọ ma ru nẹ, I do sẹ otọ, wa miẹn ọẹn. Emwi ne ọ fifi wẹ ni ma rẹn. U jere wẹ 200 rhie nuẹn, a wẹ na ka, ọ bi su. So, a na shi si nene ọre wa ni. Mẹ ọ wẹ nuẹn, u wa bẹ viọ mẹ nian. Wa ẹghẹ mẹ wẹ iro, u bẹ viọ mẹ, u bẹ viọ mẹ. Wa ka mi. Kai, iye dan biẹ ọmọ rriọ vbe je a. Iye dan biẹ ọmọ rriọ vbe je a. Ọ na juẹ wa ru owa ọdọ, ọ ma tọ vbọ. Ọ disẹ, ọ wẹ iyuẹ ya yin, nọkpa ne ọ gua abọ, ne ọ dia abọ ya ma rrọọ. Erriọ ọ biẹlẹ ọmọ uwa lele, ọ disẹ ni. Wa! Wa ka mi, sọ ẹ, wa ka mi. Wa ka mi. Mẹ ne ọ ka rhie 200 nuẹn, wa ka mi. A na ṣe si wọn ba ba nọ ẹbiọ. Wa mi iyuẹ ni dọ ma wu. Mẹ ọ ye do sẹ otọ. Mẹ ọ ye do sẹ otọ, ẹgbẹdẹ wọ ọkpa na gbe yọ. I ma miẹn, I ma miẹn, I wẹ na mu mẹ mwẹ. A gbe yọ. Akhuẹ. Ọmọ kini rre vbe na. A mẹ gbe akhuẹ worry. Mo promise you, I will treat you fine. Ya make sure we dey okay. As in, a treatment mi a rre ne wa akhuẹ sef, it will be a surprise. Bye, bye, bye. Okay. Bye bye. Oh, o dress nẹ. Eh, mo gbe nẹ. Wow, I really enjoyed it. Anyway, maybe transport in ground. Wa mẹ nẹ. Ẹ wẹ rẹ mẹ nẹ. 1000 naira. Ya ya wu. Transport 1000 naira. Even if I la motor, I will send account wẹ gu mwẹ transfer. Mi send account mi. Ìwọ lẹ rọ, wẹ wa transfer ni. Ibi ya we transfer mi. Hey. Uwẹ o wẹ again na ti da la. Ikhiọmọ nẹ. I'm aware, I can see. You can see. So for that reason, why you go meme? Ẹ gi owo, you go meme now. Ẹ i mwẹ cash vbe emwa na, wẹ cashless society ẹ ma ye. Send account wẹ mẹ, mu gu transfer mẹ. So you go that account? People help me. I will send them a transfer. Ah! You know when phone wọ rrie. We go that account. We transfer igho ni nẹ, ekun ya do return phone wa. Yeah, we transfer. Phone ya we transfer. Phone ya we transfer. So mo gbo wa we ne transfer ni. But if we are transfer, we network must off, we send them, later you transfer igho ni. Any the na ya send them, we wa transfer we wa. So when so I transfer na gero, we waste time, we ni. Okay, no, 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 no. Ao, we wa awe obo me we iri code mo we for. The bank number. What is it? Uwu bua ni kẹlẹ wa ta na fun. Iwẹ da ọmọ ẹko nọ. Ẹ jọ wa mu igbo, igbo ẹ tama mwẹ, tama mwẹ. Ye. Ọse mwẹ ne ọ de phone mẹ ni, ọ wẹ yọ. Ne uwẹ de phone? Ọ wẹ yọ. Ne ọ de phone na nọ? Ọmọ ẹko nọ? Eh, ye. Ọ na mu wẹ. Ọmọ mwẹ gha la yun sẹrre, egiaye o. Ọmọ mwẹ gha la yun sẹrre, egiaye o. Egie nọ, egie nọ, egie nọ khua nọ o. Ọmọ mwẹ gha la yun sẹrre, egiaye o. Wa ghọghọ. Eh? Agbọn ma ma ni. Gọe, wa wẹ tie fo, wi khama ẹvbo wan, u tama ẹn. Yọ ma gu mwẹ khama ẹvbo wan. Tama ẹn, tama ẹn. Te ọ ma gu khama ẹn, khama ẹn ghi tie nọ do miẹn. Na make na plan any marriage. Marriage. Ye, ukpẹdẹ fua ye na. Inọmba ghẹ yo. Phone ghẹ yo, wa try, a try, ọ yo network nọ, wa ghe wian ukpa area, ma mobọ miẹn ukpa vberriọ. Mọ, wẹ ọ yo nẹ ka ma ghi tie. Ewa aghọghọ wẹ na, igbo ẹ do ha muẹn. Ohan mwẹ gha la iwu sẹrre, ege a ye o. Ohan mwẹ gha la iwu sẹrre. Ọ ya mwẹ tie ruẹ. Ẹ vbe owẹ ọkpa vbe tie, I vbe tie ovbi iyẹn ne imẹ sin ukpogieva. Emwi ne ọ ya mwẹ tie ovbi iyẹn ne I sin ukpogieva nọ wẹ ọtẹn mwẹ nekede ne ọ kakabọ wa mwẹ ẹvbo. I na wẹ, ọkpa kpẹ ko lu imẹ o, ọ kẹkẹ ne ọ wa rre vbe na ne ọ gun vbe a rre emwa. Wa vbe tama iran nẹ? I tama ẹgbẹ mwẹ ni bun wẹ so wa. Wẹ si, wẹ si. Ẹ, wẹ fianfian. Kọ vbe imẹ gia fianfian, wa tama unu ya de phone yẹn. Wẹ, ma vbe zẹ ye, ma wa ye mwẹ vbe. Idẹghẹ, idẹghẹ, wẹ si. Kọ vbe imẹ. Kọ ye. Nzaba deba wẹ. Isẹ ye, isẹ. Na do zi marriage. Ẹvbo na mu iku ẹ, de Sunny Ade a gha mu o. Wọta. Sunny Ade. Ọre ma. Mommy. Eh, ovbi iye mwẹ, ovbi iye mwẹ. Ilabogun. Ya o. Eh, mommy. Ah, honey. Wa wẹ ma. Mẹ sẹ ka do gie ovbi iye mwẹ na ma wẹ a. Wa ya ti yẹn ma, wa. Wọn ya. Iya. Mommy. Wa rhie awọ via, viẹ vberriọ awọ via, wa ya awọ via. A i wa de vbe odẹ igbinọ via. A i wa viẹ vbe ya na ya awọ via wa inẹ. Mommy, na wa khama wa, ọni mwẹ na ni gha khama wẹ, na gie ọse mwẹ ni gha gie ma wẹ. I na wẹ, na wẹ, yọ, i wa do a la wẹ. La, i wa do a service. Ehe, u te nẹ, mommy. Iyẹn nọ yan, ma khama mwẹ wa do miẹn iye mwẹ, honey. Wẹ iyẹn nọ mudia. Wẹ sẹ. Dene honey. Ẹ na honey. Ija. Ọdafẹn sẹ ne ọ mu ẹko nọ sẹ ne u rhunmwuda ẹtin wẹ ne u a dee. Ẹ na. Ẹsọ, oyi uwẹ. Vi mẹ. Ọdafẹn rẹn. Ma ya yi, mommy. Ẹ rhunmwuda ẹtin wẹ, na wẹ na do te mwẹ na ya wẹ marriage yẹ, ọ mu ẹko nọ sẹ. Ah? Ẹ, ọni, iwu ni sunu. Ọ gie ẹmwata gele nọ anọ. I na wọ mwẹ igho, I na wọ mwẹ igho, tama ẹghọ mwẹ igho ni. A wọ mwẹ igho afe. Ne ọ gie ẹmwata gele na hia. Ẹ, I da nọ wẹ dẹrriọ. Ẹmwata. Mommy, igho ni ne uwẹ wa ka nọ lo ni igho mwẹ nọ. It's my money. Igho mwẹ ọ lo, vbene uwa miẹn na. Igho ni ne ọ lo ni, igho mwẹ ya. Vbene ọ wa ye na, ne ọ yọ okotọ o, ne ọ yọ okodukhun o, ibata o, oyi, evba khuẹ vbene ọ wa ye na, mẹ ọ build ẹre vbenian na, mẹ ọ ya ẹkhin ne mose mose vbenian na. Hey, Enogie has finished. Hey! Iye. Enogie gboghian mwa. Iye. Baba. Sika mẹ wa liku wa la mwẹ mwẹ. Ọna ebo tie from Frapa to Faja. Iwẹ mwẹ ma sẹ vbe ya hiọn. Ọni rhie ma wẹ wẹ yan moto na. Moto mwẹ nọ. Moto na. Imoto mwẹ nọ. Oh. So, ọna wẹ dua, okay. O wẹ wẹ nẹ dẹnẹ na. Ọ vẹ nẹ. Ọni. Iye, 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 iye. No, no, no. Uyi gue khian gie mwẹ. Umi ogie, umi ozan. Enogie, ọni rhie ma wẹ, wẹ a vbe li mẹ nẹ. U vbe bu ovbi ovbi iye mwẹ do vbe do la ẹre. Wa i lo bẹrẹ ọmwa vbe ọghọ, ma lo bi iye ọmwa vbe ọghẹ. Ẹ wo! Ọ wa miẹn izigha, a ghi lele unu mwẹ. Mummy, okpia na wa khẹke na wa gba yọ tọ vbe na gba. Ẹsọ ẹhọn na o. I am going to show you. Ẹsọ ẹhọn na o. Ẹsọ ẹhọn na o. Iwẹ mwẹ ma sẹ vbe ya yọ o, avbe mẹ o. Avbe mẹ. Wọ́n ní ká kú wa o.